Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arusur militarir nam óilde Rohingya Defense Force, RDF. Arusur militari ókkolóre directly Arusu estemal gorá nozaibóu. Arusur militari ókkolóre estemal gorá zaibóu RDF, Rohingya Defense Force, yián zasé estemal gorá zaibóu. Yiánor fáisala óilde Arusur officially. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó, duniya yiánor mazé zetodin basi táki, etodin bout kessú dekíyum falla. Etodin RSO, RSO gorát accíl, honó ham no óde dekíyaré bóle nam bodoillé RDF. Aire duniyai, keén óibo de hálot. Rong bodolat moza adde, tal bodolat, bazana bodolat, zaibói dine kouminottu hoyat furai. Rohingyar zeén niki de asé, baáror de asé zeén international politic goróiya party ókkol asé, hítara yó bosóror for bosór bosór nam bodoler ham noór. Fítin RSO yó furana ziyán nam accíl, híyan loi sibi dóri bout bosór accíl, ham nogóregói. Nam mane el no de tará RSO, RSO tinnúa lofzó inol tará eri no de honó ottót estemal gorát accíl de RSO buli hoi. Yá de asé nam bodoliyaré ki diyé de? RDF diyé de né. Étala hoódde, de asé mani beggúne rong bodoliya adde nam bodoliya ekela boinno, ham goríya ekela no bonor. Añáttu hoitó mone hoódde. Ham goróiya hoóñttu boni faribá beggúne. Ham goróiya bonibólla kucíc goró na. Nam bodoli bodoli, rong bodoli bodoli tágodde óile tuáñrar hók hone loi dibo de. Nam ziyán ziyán ze ziyánot accíla híyan loi mehénnot goró, kucíc goró, híyan mozin Arkanor zobinot ham goró. Arkanor zobinot ham nogorí, baáre boi táki, rongó bodolon, namó bodolon, hamó nogorón, kiyólla Rohingyare de asé endilla gorí duhá dor. Nogoijjó na. Namó nodiyó, hamó nogoijjó, górot zai gúm zai tágo, boi tágo. Goróiyaye gorér ham. Goróiya zetará asé, hítarare tuáñra bandí loi raái no faribá. Hítara Arkanor zobinor mazé ham gorér. Zibá ARSA. Hítaralla zedún ducmoni, zedún giya ókkol, zedún fitna ókkol goríba gorógoi, honó hotá no fúni, e koum inor azadilla buli, hók tuwaibolla buli, gail fúni fúni, gail fúni fúni, nizor lou diyaré, nize keñça fúçiyaré, nize duk faiyaré, nize hábor hóñra di, fukor hóñra di, zukor hóñra di, e mura mura tákiyaré. Tarfore yó Allar loi wada goijjé de, wada yián báñgito no saá de ki, hámaká añára ziyán Allar loi wada goijjí, wada yián furon goríyum, Rohingya koumoré hámaká hók loi diyum. Ek wadar uore asé. Koumor loi wada goijjé, Allar loi wada goijjé, zibá ARSA jomat. E híbaye hé mehénnotor uore asé. Ar oinno oinno party ókkol beng faldaiye fán dal óiye. Yián loi no faille uán lot, yián loi no faille uán ot, yián entu faldai uçé, héttu faldai uçé, iín ki? Oinno oinno party ziín asé, ki baáror politician party ókkol, ki de asé RSO party, ki de asé mani ki Islami Mas, ki ARA, hoto dhilla nam. Iín beggún háli de asé mani ki ham nogorí namor uore fakkár de. Ham goríya hoóñttu boni faribá tuáñra. Ar zodi goittó mon nohór, namó nodiyó, hamó nogoijjó, mithailla boni Bangladecór ekule miçi haçi haçi fet falógoi, koumoré duhá nodiyó, meherbani gorí. Ziyán niki de asé RSO buli hoi nam asé, nam yiánottú zehón niki bac cúitte, foñsa gondó de asé cúitte, tóile nam yiánor de asé ítara el dibolla buli kucíc goijjé. Noiya ekkán de asé nam lagaiyaré honó etoror kúñijjó uçé no saibolla buli RDF buli hoi de asé nam diyé. Aire duniyar mazé nam bodola ham iín no furaibó de né. Hotá táite de asé guccár sáte, bura ar aijagóni báiyain. E RSO, RSO goittí goittí zedún koum furai felailó. Zedún ducmona ducmoni asé koumor loi, iín beggún goijjé ói baade hóde RDF buli hoi nam bodoillé. Fítina motto noiya gorí zulum goríbar tal noiya iín. Rohingya koumottún zulum háite háite fiçót sam giyé goi. Ek dhákottú Bormar zalem gobormentor zulum háiye, ar ek dhákottú noiya gorí zulum goríya zibá Mog bagi uiththé, itarar torfóttu zulum háiye, híyar baade ar ek dhákottú RSO hoóde ibár zulum de honó baki nái. RSO hoódde íbaye tók de Ruáingga koumolla hók tuaibó, azadi tuaibó, tók de Ruáingga koumor hók loi dibó de, héni óta ham goríbou. Aró Ruáingga koumor fiçór modde kira baingge de íba RSO. RSO Solidarity Organization buli zibá nam diyé, foñsa kuttar dhaái ókkol Bangladecór kemor modde dinot duijja zula fuddan elaiyaré meçiye ciçiye gorá faiyé de íba RSO ókkol. Ettú loraile híkka, híkkattú loraile zoñl gole goi, héntu neóli manúic hári fele, héntu neóli manúic kúni gorí fele, zibá RSO dhaái, ze kessú dekkí, ze kessú hálot dekkí, Bangladecór kemor modde RSO hoóde íba zendilla kuñir foóle fán goijjíl 2023ot, 24ot bosór inor modde. Zendilla gorí Ruáingga koumoré hótta goijjé, zane maçal goijjé, kúni goijjé, RSO dhaái íbaye. Bormar zalem military foijjonto héndilla nogoré, háramo nogoré. Te étolla zehón niki fura koume RSO hoóde íbaré théngot tole diyé, RSO hoóde ki nam yíanottú bac uiththé, nam yían bodoli fela foribó, nam yían bodoli aró hoóde RDF diya foribó. Foóila accíl de RSO tinnúa lozzó, fítino tinnúa lozzó lagaiyó de kualor mazé sainda ókkol, ói sainda dhaái ókkol. Sainda lagat táiba de né? Sitara sainda gurussó ókkol. Kuñiror zak boni aró de asé, endilla gorí tura de asé. Koumoré zulum goríbolla, nam bodolor, rong bodolor, hé? Ki, kemon hoódde tuáñrattún? Koum ibáre honikka ar no beccó, besi no faribá. Ibá ar besa no zaibó. Koum ibá ar besa no zaibó. Koum ibáye hók keéngorí loóde sinné de yíanor mazé tuáñra úñciyar táko, koum ibáre hók loi dibolla manúic beci asé, alhamdulillah. Arkanor zobinor modde foittó din lou dháli dháli ar de asé koum ibár hók tuadde endilla manúic asé no ni? Tuáñra bare bare Arkanot no zaiyaré Bangladecór zobinot kessú, oinno oinno baáror decót kessú, endilla gorí gorí de asé koumor nam besi besi ham no gorí aré, endilla gorí kiyólla tuáñra koumoré dúha dibolla kucíc gorór? Ziínottún ham goittó mone nohór no goijjó, góre yáiya Arkanor zobinor mazé foran diyaré gorér. Zibá Arkan Rohingya Salvation Army, Mog bagittú foijjonto ágamotá thaith ói giyé, zendilla dhoóñre taráttu dóijje. Tuáñra hoi faro né, Mog bagi zeçé asé, héçe ARSA asé. Yar age military zeçé zeçé accíl, héçe ARSA fottí zaga accíl. Yad asé, ARSA hoóde íba Mog bagir fisá dóijje dé hoi faro. Mog bagi boóut zaga ókkolor mazé uaicca tákedde asé, racon kinto zai no fari. ARSAr dhoóñre. Rasta ibáttu zaile de asé, mani ki, yót ARSA asé bálla. Honókkantu de asé bók gorí attack gorí dibo bálla, beggún mori zaiyum bálla. Hé dhoóñre Mog bagiye de asé boóut zagattún racon kini aní hái no farer. Toóu thaime thaime saá saá ódde Ruáingga farra góli dhahaiti gorí ar dún dán gorí loi aiyé. Íba óilde dhahait. E dhahait maribálla toó yar rona zibá niki, zibá de asé Mog bagi dhahait asé. Ítara Ruáinggar fiçór ottú dhahaiti gorí hái hái tori zargói de. Toó ítararé maribálla zodi tuáñra zodi toiyar óita, tóile de asé tuáñrare de asé uggúa Ruáinggar bála dhai hén gua zaito, ziín ARSA, ARA, Islami Mas. Tuáñra yá ARSAr dile ham goríbolla kucíc goró Arkanor zobinot. Arkanor zobinor mazé ARSAr dile zane dile mehénnot goríbolla kucíc goró. Tuáñrare Allaye toufik douk, házuri mor báiyain.